Kafla wona mi nya fia mi nye be ne le ya be ɖe srɔ̃ alo le ya wɔ dɔ le abe kafa akpɔ bena ɖe edɔ yi ya wɔ ɖe ye ma alo ɖe edɔ yi ya wɔ ɖe ne yi tɔ dɔa dzi va yina ɖe dɔa ŋgɔgbe ɖe eya nyoa alo mɔxenu le ŋgɔgbea. Fia ne nene ƒe wɔna wɔa ne va yi se be mɔxenu le ŋgɔgbea afɔ wɔna afɔɖeɖe kawoe ganɔna anyi hafi wova yi wɔna. Ye na ye míɖo agbalẽa ta míɖo agbalẽa ɖo si gbe bena be ke ne ame ɖewo mate ŋu kpla nu oa, woƒlena agbalẽa. Ee, vɔ gake sukula ŋutɔ tɔe nye agbalẽa. Mígba mígba xlẽnɛ le fi ye mígba srɔ̃na nu le eme le fia. Nu kae le ŋuti o? Wosana vɔ. Kafla laka kpɔli ɖo fia alo lakpɔ kpɔli ɖo le zu me fia wobena be wò ya tɔ ko la wɔ ɖagbe na. Wola be wòzu tasi ɖo kpɔ. Wola bena wòne yi mɔ dzi nu la nyɔ nɔ. Vɔ nuwo kpata keŋ vɔ la wòe vɔ la sa. Ado ama nɔ ale. Amadodo ale alo ayi kpɔ vodu ɖe le ta dzi nɔ. Vodu ma ye wòla kpɔ. Ne wòkpɔ vodu ma ye ba nyɔ nɔ. Donc vɔsasa koe le kpata ŋuti. Ne wosa kɔa ayi ŋkɔ. Akpe vɔsasa ye ko le nua kpata ŋuti. Mi le gblɔ, mi le gblɔ, mi le gblɔ afa, afa. Nu kae nu afa? Nu kae ŋutɔ nu afa? Wobe kpɔli dua, nu kae hlẽla kpɔli dua va na? Numa kpata. Afa ɖe kaye alo livre ko wonyi ye míaxlẽ ɖe kekeake o. Axlẽ vɔa alo aɖe nu ɖe li ko wolena. Mi yina, mi yina afi ɖe wogblɔ be a ne mikɔ míatɔ katolikutɔwoa, woyɔna nu ɖe bena woaƒe rosalo. Mi yi míatɔ mɔsrɛ̃tɔ gbɔa, woatsɔ yɔna be rosalo. Le afa kpɔli me ɖe, nu ka ye wokɔ kana fa? Enu ke wosɔ kana fa, enu ke wosɔ kana fa, mi yɔnɛ be kpɛlɛ. Kpɛlɛ ya fia eye mi sɔ kana fa. Ɖeka nke instrument ye, afa be instrument ye. Kpɛlɛ le, alɔfi le, yɛtɛkpo le. Bon, nu yawoa, woe mi sɔ kana fa. Woyɔnɛ be kpɛlɛ. Donc, ele kpɔ fia, wohlẽ teƒe ne. Wohlẽ fia tsã teƒe ne. Yi ke me mene kpekpea, asuku nɔ be nyi. Donc, mi yɔna fia bena be ŋkɔ, mi yɔna fia be ŋgbedome. Donc, ŋgbedomea, ele ne ŋkɔ le ne. Donc, ke ele nenea, míaŋlɔ be ŋgbedome ye ya. Míaŋlɔ be ŋkɔ ye ya. Ne wohlẽ ɖe eve, etɔ̃, enea, elabe nu ke ŋuti wonya ame ene ɖo ma, mi le gblɔm be quatre éléments du cosmos. Woyɔna fia bena be eau, terre, air, feu. Qui se double, et, donc asukunɔe, eya kple ya, eya kple ya, eya kple ya, wole asukunɔ dzi. Donc ɖe mi gba trɔ ŋgbedome ne le fia tsã, etsã nyi asukunɔ. Donc etsã woyɔnɛ bena be yekomedzi. Donc eya tsɔ. Donc eya le fua eya tsɔa, míyɔna fia be ŋkɔ, míyɔna fia be ŋgbedome. Wo katã ame ene ame ene wonyi. Ne wobui ele ame enyi. Akpe. Mía ɖe kuku be dzidziƒe nukpɔlawo ame yiwo le mía gbɔ gaƒoƒo fia enya ke le asiwò nàte ŋu gblɔ na wo ku ɖe afã ŋuti. Enye fia kpɔɖeŋu ya ta menye wòa afã mele asinye o. Vɔa ɖe nu ke le gblɔ nam vɔ nu ke la te dzɔ hafi mava xɔ afã alo hiahiã ye la tu hafi ye mava xɔ afã. Wometsɔ naneke ko o nye tsã nua edɔ ya dzɔna dzi nam akpa maƒo ta ɖe eme o. E nya ye le asiwò nàte gblɔ na dzidziƒe nukpɔlawoa ku ɖe afã ŋutia. Mitɔ dzi tsã gbogbo be enu ɖe menyia mía míɖo la valoriser míaƒe dekɔnu. Ne nya ɖe gale asiwòa, kɔ ɖe eme. O nya ma mi mi gblɔe sã bena ɖe afã ɖe la xɔ fã sɔ nyi asɔ dzesi dzɔƒe. Ekɔ be ne dzi vi fifi dze fia zi ɖeka ɖevia ɖo la nya kpɔ leke dzi be dzɔ le ekɔ ke be la nyi. Nuka ba va zu sɔ ele musulmanwo gbɔ le ame ɖewo gbɔ nene. Ye le mía tɔgbuiwo gbɔ sã ne wodzi via wola sɔ fiɔ fã wola nya kpɔ leke dzi be le. Ye wola nya afɔ ke be la ɖe fɔ wola sã ne afɔklinu ba va nɔ ɖevia ŋuti sɔ. Nu ke ŋuti woxɔna fã le. Ke ŋgbɔ ye la nɔ yi o la va si leke agbe me la gblẽ o dɔƒe la gblẽ o srɔ̃manya ɖe li numanya o nuwo vovovo la nɔ o la yi fã gbɔ ne woke ne wose kɔ la kɔ ta ne. Nu ke ŋuti mi kplɔ fã do ɖo ema. Ok. Enya ɖeka le asi me di be mava bia. Biabia ele nyi bena wobe agbemenuwo la tu alo wole ya be dzivi ko abe ya wɔ fa. Vɔ mi sena gbɔgblɔ bena ne wobe mi sena gbɔgblɔ be kamasa eɖi wu ko. Ne le be se be ɖeke ɖeke le be ne vɔsa vɔsa ko nɔnɔ ŋuti. Ne le be se wobe mɔxenu mɔkli nu ya le ɖeke koa ɖeɖoa be sa vɔ. Wobe kamasa eɖi wu ko. Ne le se hafi me be se wa ɖe. Enu ma ɖe la te gblẽ nu tso. Ee, efa ya no kɛ ɖe, no kafa no ŋusẽ wa ɖe. No kafa no ŋusẽ wa la anye afa be ɖiɖi. Kafa le gbɔgbɔngbɔ ne nye ŋusẽ wa, anye ɖiɖi nɛ. Ŋka dzi manya ɖiɖi nɛ ɖo. Gbɔgbɔn to nɔ be nu ya la wɔ, o ŋusẽ wa, ke nua wɔ la ya be fa gblẽ nɛ. Vɔ no kafa no sẽa, o manya ɖiɖi nɛ o. Nu ke dzi ko sẽa, nu ke la wɔ wa, ŋgba wɔ o. Donc ke afa ya ko kɛa ɖe, o la sẽ, asɔ kpɔ agbea si. Ase nu ke ne le dza va dzɔ sɔa, ŋgba dzɔ nɔ. Ne ame ɖe xɔ afa ye va va be megava li oa ɖe, nene ƒe afa ma yi amea xɔa ɖe, ɖeko wowɔ nɛ. Agbokɔnɔ ke ne xɔ fa ŋgba va li oa. O ame yi ŋutɔ bokɔnɔ ke ne xɔ afa ŋgba va li o. Efa dzo ya fa ya li. Afa ya dzo li. Le le gakɔƒoƒowo mea ne fa lea, wonyina efa wodrɔ biɔna fa se. Ko biɔna fa se, nya ko biɔ mɔ nya lolo vɔa, alo ko biɔna fa se ɖoa, fi ko gba kanɛ le, ŋgba kanɛ si gbe na amea le agbe be fa kaka nɛ no. Funu afa gã yewo kana, eke fa ke ŋutɔ be xɔa yewo kana. Yewo biɔnɛ se bena ɖe, edzo tɔvi nɔviwo ɖi gã. Tɔvi mu ɖi, nɔ, nɔvi ŋutsu mu ɖi gã, nyɔnu mu ɖi gã. Wova biɔna fa be wòle ayi kua mea, wòma yi kui oa, wòle ayi tɔ zozo mea, wòle ayi tɔ fafa mea, wòle anɔ mía gbɔa. Ne fa be ayi kua mea, woƒona te fa ma keke, wosɔ dona aɖaka me na amea kplɔ ne yiyɔ me. Vɔa ɖe mi gblẽ nɛ, mi mi sɔ gblẽ nɛ ya mi ma gblẽ ya. Akpe, míada akpe na nufiala gã, míada akpe na afa bokɔ gã, míada akpe na agbalẽŋlɔla tɔgbi akɔli ametɔ kolo ne enya ɖe le asiwòa, akɔ na dukɔa. Yo efa ya ele si gbe be mɔfiɔm nene, mɔta nene, ele si kaligbe nene, ele si tɔsi nene, ne zã doa, ne viviti lea, asɔ zɔa ke ɖe ŋuti. Efa ɖena mɔ mi yina, efa tona mɔa, amewo tona mɔ. Le kɔli tse ŋku da mea, ne vodu keke la va xexe me fia, efa ye be ŋuwo ɖo va. Ke va ɖo be ŋua, eva ɖo fa be ŋua, wova ɖo tɔ dome afa bena nu keke no sɔ aɖe ɖo ɖa be yem le dzi gɔ. Wo keke sɔ aɖe ɖo ɖa, fa tso aɖe le nume no keke. Wova ɖo abɔa, ebiɔ vodu ɖe kpekpe ne la biɔ nu la ɖua, ne woyɔ ye fa. Vodu ɖe kpe ƒona nu po, afa ye ƒona nu po. Egbe me ne ame ɖe sɔ vodu ɖe le ƒom po le azɔgea, etsa ye tɔ enyi. Vɔ fa koe ƒona nu po. Ma to kɔtɔ yi dzi ne, vodukɔa bena ɖe, efa nyi nu ne le ƒoea, akpɔ agbe na ti. Anɔ sese ɖe agbedidi la nɔ si o. Nke fa dzi, mi le dzi le fa me kpata. Fu ya woɖoa ɖe, eƒe ka le ya xɔ alo ame ne le ava sukua ɖe, eƒe nene ya nɔ asi kake le ava tɔ nene ƒe sukua dzi le fia. Ne biabia gbãtɔ ma, biabia velia, ame sia ame la te ŋu tso Ghana, Benin, Togo, Côte d'Ivoire alo Nigeria la va la va sukua fa alo aɖe nene ƒe sukua ɖe Togo viwo ko wòle na. Suku ya ne le nyi afã be suku la, afã Togo ɖeka koe le. Ele mía be West Africa, Afrique occidentale. Donc efã ya egbã gbe le fia gbɔ. Edzi bena be ne yevu ŋutɔ tsã va xɔna afã. Efã nu nyi bena be efã nye ame ɖe be dekɔnu. Asɔ dzesi ese ke ɖo o, asɔ dzesi wo ŋutɔ leke le dzɔ va gbogbo ya me ɖo. Amewo ka la zɔ ma ye ŋuti wokɔ xɔna afã ɖo. Le biɔ se be su míabe suku la ɖe, eƒe nene la ɖo va suku ya me. Ne to ne nunyanya, wote lé ne ɖo tame, enyi ƒe awoe adre o, woe nyi o, wòle va suku ya. Ye ne nyi ƒe ɖe kpekpe ke ne ɖoa, la va suku ya. Bon, gba le biɔ se bena ɖe, me kawoe la xɔ fã ma, ame sia ame la xɔ fã. Ye ƒe ɖe nɔ la ɖo la xɔ fã ma. Mi wɔna fã ka mi wɔna fã na ame le ƒodome. Ɖevi ke le ƒodome mi wɔna fã nɛ. Ne gba si tsa mi wɔna fã nɛ. Ke ŋgba ne nye be ɖevia la va si la va yi agodo zu me, ne ŋutɔ lé alɔ le si la te ƒo fã, fã kua kɔa, ne peke ɖo la te ƒoea. Ɖevi pe ŋua gbe le si kɔa, mi la kplɔ ɖevia yi zu awɔ fã nɛ. Bɔn ne ame bu la va lé ɖevia va lɔ si be ŋutsu nene be yele ƒo fã nɛa, eya vivi o, ke mea ŋutɔ ne si vi ɖe ne nya efã ƒoƒo kɔa, ela yi zu na xɔ fã. Eye míada akpe na míaƒe nufiala gã Akɔli Ametɔ Kolo. Míakpɔ bena Akɔli Ametɔ Koloa, eye nufiala gã le efã ƒe suku yi woɖo le Anexɔ ƒe nutome. Akpe kaka.